Sí, sí. May baga rabi tayo amin, gayem kay kapsat, datoy tayo manen, iti daytoy lifeline review, kita dagiti naka-tune in na bag nga rabi tayo amin, kita amok nga nakaredy tayo nga dengeg, kariti sasaw na po Diyos, babayin kariti panelista tayo, ket sakbay man ti amin, ket tayo talek, dito yung aramid, ken ni apo tayo nga Diyos, ket tayo, ket kararap tayo po ilaeng, agdungog tayo. Amami nilangitan, agyaman kami apo, dito akong daway, ket siya kadi apo, ti may tantanok, ket may warwar kawag katang oras, amok apo, nga si kalaeng, ti magmangted, iti sirib, iti tumunggal may sa kami, ket agyaman kami apo, iti biyag, iti tumunggal may sa kami, ket aramaten kadi, nga isto ti maaramat nga mangi wanwan wenno mangi kulawlawag dagiti pagsaritaan ni tatang oras. Ket itarek ni amin digitoy babaen iti anak mo ni si Kristo. Amen. So sakbay man tayo nga irugi daytoy nga lifeline review ti topic tayo ket kayat kuman nga awagan ti nagiti panelist tayo irugi ken ni ket numawagan digiti na kanyo kakabsat ket iya amoy nga pagiyo i-shout out yo digiti contact yo nga in-invite yo ket irugi karod ken ni Sister Ria. Sister Ria. Sige, good evening kuya. Ken good evening kadagiti madama iti buyan itata. Sapay lang kumata makidanggay kayo tapno itikas sa dati nga lesson wenno dati man nga panrusuro ni Apo Dios kanyata yun kakabsat ket makatulong man kanyata yun tapno itikas sagat agtultuloy ti nga agroken kuana ken Ma'am Amutay isuna ken bayit iti panang amutay ken ni Jesus ket rumbeng lang agtulnog tayo ken kuana. So stay tuned mga kapatid and even dagiti contacts nga na-invite at nga gundaway nga agbuya ipalpas yu detoy ket amok nga datay amin ket makalearn ka detoy nga gundaway. So DJ lang. Agyaman na Kriya ket ti sumaruno ket ni Sis Dumelin. Sis Good Dumelin. evening. Naimbag nga rabi itay manen amin kakabsat ken especially dagiti contacts nga agbubuyat at nga oras pagyamanan ni iti panagbuyayo kada iti nga topic ket ti lang maibaga ket ag-learn tayo amin kakabsat ag-enjoy tayo ket i-apply tayo nga talaga dagiti ma-learn tayo nga oras. God bless us all. So ti sumaruno ket ni Sister Shawi. Sige, good evening mga kapatid. Siak ni Charlene nga taga Solsona. Sige, kadigiti amin nga naka-live itata or agbuybuya ka detoy live tayo, detoy topic review. Welcome kakabsat. Ket detoy nga rod ag-enjoy tayo ken ag-learn tayo kadigiti ideas or digiti revelation tata digiti kakabsat tayo. Agyamanak ken enjoy tayo nga rod detoy kakabsat. God bless. Okay, agyamanak kakabsat. So, tapay may isa ni Brad Dennis Guillermo. Welcome, Brad.
Okay, yung bag nga rabi tay amin kakabsat ket tuloy kay lang aron nga nakatun-in or binggan digit nga sasaw si Dios samok nga dati iti aramid ti Apo tapno na tayo ket malawlawagan pa nga gusto. So God bless everyone. Okay, giyaman na kakabsat. Ket amok nga aminen ket nakaready nga amin digiti panelista yon. Ket dawatek man kada kayo nga naka-tune in nga dumngeg nga sigpapustuan. Isang ting tayo nga bailang rigitay ubrayan tayo nga mang tubeng no anat i-share digiti panelist tayo ket amok nga da kayo ket nakasaganan. Ket kayat kuman nga rod nga basaen dito pagsalita ta dito may papan iti dito sinibiyag tayo ken ni Kristo. Ngem dito nga makita tayo iti umuna nga Pedro 3:18. So ti pagkakitaan di jay nga topic tayo tatang rabi. So makasatayo kakabsat nga sika ket si biyagen Kristo. Dito kaya ko lang basahin dito muna nga Pedro 3:18. Ket kinuna na dito nga naminsan ang natay ni Kristo abay paay ti amin tapno mapakawan dagiti basbason tayo. Natay tinalinte nga tao gapo kadagiti nakillo tapno yasideg na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi ken napagungar iti espiritu. So deta ti pag-iputan dito pagsasalita tayo kakabsat ket digiti talong challenges ket kayat kuman dawaten nga ilawlawag ni Brad Dennis DJ umunang challenge nga kunana ditoy saan kan agbyag iti basol patsyem ka di daytoy ngaro bayating ka panagitol-tuloy apanang ammo ken panang panagtulnog ken ni Kristo anya kadipay digiti naka pagbasulan apay ken kasano. Brad Dennis, ilawlaw mo man kada kami. Okay. So when kakabsat babaeng dati nga ron nga intag kanya ti Dios nga nawaya tayong mga ranit so kuna nagtoy saan kan nga agbyag iti basol. Yan nagpaiso kakabsat nga nasatol iti nangawat ken ti Apo ket nga agyagan iti basol. Yan, kuna nagtoy patyan tadi daytoy yan dati ket patcheck kasi dati ket kasamak iti pinagbyag ko met. Kuno kita iti pinagbyag ko kakabsat ket adamat dagitoy naramidan idi hindi nawat ken ti Apo ket dagiti baliwan ti Dios iti pinagbyag ko. Nalati bayat narod bayat ti inka kanang tuloy nga panangamamo ken panagtunog ken Kristo anya kadipay dagiti inka pagbasbasulan. So ti mesang inak pagkabasbasulan na maminsan kakabsat ket dati ang kumakontrol iti kay bagi nga adda dati kayat nga or dati self control na kuna tayo kakabsat. So kasanok katang matin stop dati nga pinagpungpungtot na maminsan ket dati lain sa iti Dios. So masapol na ron iti maysa nga talagang mamati ket ang agtultuling agbasa. So per aramid kakabsat ket agpakawan iti Dios ken datang datang nga basol ket hangkong itultuloy nga aramiden kakabsat. So data iti maysa nga masapol nga aramiden iti maysa nga Kristiyano ket dati ma-stopen iti pinagbasol na. So medyo lang Kuya Bart. Kuya Bart, nakamute ka Kuya.
i-open mo lang tanong pa data namon kuya. Gyaman na ka, Brad Dennis, DJ napalawag mo, nga pinagtepel nga talaga. Kasapunan tayo. Ket ti sumaruno nga intay denggen, ket ni Sis Ria. Good evening, kakabsat. So, siguro, team challenge kanya dito number 1, nga kunan ito'y saan kan nga agbyag iti basol. Patsem ka di daytoy, when iti part ko kakabsat, ket rumbeng lang nga mamati na kasi, no once nga inawat ko talaga ni Jesus, iti panagbyag ko, ket addaan na iti buteng, nga hang ko dapat ubraen, DJ dati nga ubraen before, which is no i-record or ano na ganan tay no lagi pag ba dagiti napalabas nga ubra kay grabe grabe DJ inararamid ko nga basol nga magitak nga minji grace ni God mod kakabsat no kasano na ka transform nga daging of ubra iti before kat by the grace of God ket hang ko mag-ubrang but adapil lang gayam iti areas ko na ito nga nga road bayad ti inka panangitultuloy panangam ammo ken panagtulnog ken Kristo anya kadi pay dagiti inka pagbasbasulan apay ken kasano. So siguro kanya kakabsat ken DJ unbeliefs ngaminod adto maket DJ ba adalang or iti corrections nga that comes from the Lord which is DJ word now when other DJ promises na ket parang iti part ko pa lang ket kasang J faith ba nga nga 100% so nga no makita iti ket dakkel talaga nga basol ken ni God and even dagiti lessons sila do no hang ko nga i-intake by heart ken seriously dagiti nga lessons ket maulit to manen kasang kadya iso nga agkaroon nak iti unbelief iti part ko and even digi unsubmissive heart yung pagiging rebellious so dagiti nga ba nagkakabsat ket kailangan nga ikaten kasi in the eyes of God dakkel talaga nga basol dagitoy ken hanga makayayo iti imatang na ket makita iti nga application kung kakabsat ket digi talaga dakkel dapat iti panagbuteng ko ken ni Apo nga dagiti nga basol ket hangko dapat nga obraan ken agtultuloy naklat nga mangubra iti pagayatan na nga mindeti iti kayat na nga rumbeng ko nga obraen ken mausar man talaga iti life ko as a clean vessel nga mangilidmet ka dagiti tattao nga inentras na kanya kuno dagiti tattao nga kailangan na met iti or masyaran ka dagiti sasaw ni Apo Dios. So DJ kakabsat Gyamanak Sis Ria, pudno launa nga digitay unbelief when diti hangat mamati when diti correction ket hantay nga awaten so basol pay digijay mga gyamanak Sis Ria di nga palawag mo ket pisumaruno ring tetenggen ket ni Sister Domelin. Okay, so naimbag nga radite manin amin kakabsat. So sakmat ready number 1 challenge. Saan kan nga agbyag iti basol kunana itoy ket patsem ka di daytoy. Nga rod bayat iti inka panangitultuloy a panangamamo ken panagtulnog ken Kristo. Anya kadi pay dagiti inka pagbasbasulan. Apay ken kasano kunana iti kakabsat. So nakikita kakabsat kat gabalikat DJ First Peter 3:18 ket talaga nga naggina nga talaga iti pananggatang kanya tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Tapno kas tagat mawayawayaan tayo. Iso DJ babaen iti panakatay na iti cross. Ket no lagi pek daytoy iso iti kang kanayon nga adayen ti heart ko ket talaga nga maiwasak ka talaga mo iti agbasol. Ken nakikilakmat kakabsat no iases ko bat iti bagbagi anya pa nga dagiti pagbasbasulak as I obey the Lord. So nakitak mo kakabsat DJ pagkakaroon talaga iti anati doubts akas ko dapat ni Sis Ria tatay unbeliefs and even DJ sometimes kami ket ada DJ panagsadot nga talaga mot ken even DJ unfaithfulness iti panangobra iti pagayatan iti Dios. So nakita ko kakabsat nga dagitoy gayam iti dagiti basbasol nga makumkumit ko nga kung bakit parang tinitake light lang, parang haan nga ticket haan nga kung bakit mo kitikat dedikat okay lang na obrak daytoy pero
dahil gayang kakabsat kat haan nga maka-please apo tayo a Diyos. Ket dahil iti mangilit kanyak nga kanayon nak nga agbasbasol. Ket dahil kakabsat kailangan nga talaga nga ma-overcome ko dagitoy tapno kas ka ket agbiagak nga sinless. Ket itultuloy ko lang talaga ambot nga karoon nak iti buteng ken apo tayo a Diyos ken haan nak nga paiturong nga talaga iti basol nga which is iso ti temptation talaga ni Satan nga talaga ang kakabsat. So, DJ lang ba't kanya kuya? Agyaman at sis Domelin, napugmula unay nga hindi pinagsagot when no bakit iso timang itunda kada tayo, pinagbasol tayo. So nga dapat ket agpaiso di ko na ni Pedro nga beat my body, ano, tapos magbalin tayo nga adipen ni Apo tayo nga Jesus. So agyaman at ket timao di nga ag-share ta ket niya iti point number ay iti challenge number 1 ket ni Charlene. Sige, good evening once again mga kapatid. So kanyak met kadetoy mo challenge number 1 nga kinuna natoy sa anak nga agbyag dapat iti basolen. So pudno nga talaga kakabsat iti maysa nga ng awat ken ni Christ or kuna ek nga maysa nga anak iti Dios haan nga talaga dapaten nga agbyag iti basol. Kasi detoy mammet iti kayat iti Dios agbalinak nga talaga as maysa nga nadalos nga sumango ken kuana ken mangubra talaga met ipagayatan na. So DJ question tatay ditoy no pa-check ba nga DJ ko siya. So pa-check ba detoy when so DJ ko na natatay ditoy no anya ba digiti bayat ti inak pinang tultuloy nga mga ammo ken panagtulnog ken Hesukristo anya kadipay dagiti inak pagbasbasulan. So yes, assess ko mat iti bagi kakabsat ket digiti baga tatay ni Ate Dom ken ni Ria yung unbelief sometimes and even yung pagiging unsubmissive halang nga unsubmissive iti part iti leaders ko ngem especially DJ instruction kanya ni Christ no anya DJ dapat nga ubraek ba. So kadeti nga part ket dapat ket ma-overcome detoy tapno agbalin nga kaayo-ayo talaga ken ni Christ ken haanak talaga dapat nga aglive ka detoy kasi hanga pulos kayat ni Hesukristo detoy nga ugali or ubraen iti maysa nga anak na. So DJ pagiging unsubmissive ada ngamin palang duduma kanya met kakabsat DJ pride ba hangko nga i-acknowledge DJ sin ko and even man ko na ek nga agrepent na ka DJ nakabasulak or ubraek man DJ imbaga kanyak iti leader ko ngem talaga mo makita iti expression or makita talaga mo iti puso no kasano ba nga ag-response. So ka DJ nga part ket dapat talaga nga maikaten or talaga nga pag-pray nga talaga nga maana deto yung kasi nga pleasing talaga ken ni Christ nga daanak talaga ti kastoy nga character. So kasi DJ kakabsat DJ laeng. So agyaman at Charlene, talaga nga deti bagita yung nga talaga ti overcome tayo di kay kayat ti bagbagita yo. Sa iso ti mangi tol kada tayo ti nagbasol nga talaga iso nga agyaman at digiti kakapsat digiti in share ket intay nga roden ti sumaruno nga challenge tayo ti challenge number 2 nga naiyasidekkan iti Diyos. Bueno, ito challenge number 2 tayo ni si Sria ng sagbay di amin kahit kuman nabasain ti dinaon na dito yung challenge tayo. Kuna na ito yung nayasidegkan iti Diyos kas may sa nayasidegen iti Diyos basapon nga ipaay mo ti biyag mo ana santuan ken makaayo ken kuana anya kadipay digiti ugali tarigagay ken nainubungan apan ang pampanunot nga adda ken ka saan na mangipakita iti saan ang santuan ken saan ang nakayayo iti Dios. So si Sria ilaw man kada kami detoy
Sige kakabsat ken gagayem so dati challenge number 2 mat kanyak tin-reveal mat actually ni God kanyak dito na isadag kan iti Diyos kas may sa na isidegen iti Diyos masapol nga ipaay mo tibiyag mo anasantuan ken nakayayo ken kuana. So pudno lang mat unay dagitoy kasi hantay talaga ma-approach iti throne ni God no adda dagiti men entertain nga basol uno dagiti bambanag nga makay-ayo ken kuan aglalalo ino iti laman iti heart kakabsat ken iti mind ket or ti pagpokpokusan na ket iti nailubungan. So pudno lang dagitoy kakabsat nga dagiti nga banag ket dapat hantay nga di nga rod hantay dapat paadipenon iti basol ket dagiti met questions no anya pa dagiti bambanag wenno ugali wenno tarigagay nga nailubungan wenno dagiti panagpampanunot or nailubong nga panagpampanunot nga adda kanyak mangipakita nga saan nga DJ ba han nga na santuan ken hang nga makay-ayo ken ni God. So no di nga rod iyas assess ko met iti bagbagi kakabsat or ti bagi kakabsat ket DJ ano yung pagiging siguro kanyak DJ hanak makontento or dagiti bambanag nga makita kiti lubong is yung pagiging insecure. Kasi no once nga ni Christ iti security or I am secured in Christ dagiti nga makikita iti lubong ket haan ko dapat nga desiren no once nga ni God iti adda iti heart and mind ko ket dapat isu na lang iti maipli-please ko ngem gayem no daddo magayam kakabsat ken digi focus iti heart and mind ko ket sa bali which is adda iti lubong no dadduma. So DJ nalawag mo't kakabsat nga no once kay invest talaga mo't iti life wenno ag-invest iti bambanag iti lubong ammo tayo nga dagiti ket haan nga eternal which is temporary lang. Isu nga nalawag or diti na pa-remindan nakmanen kakabsat nga tapnon may yasidig ko talaga iti life ko wenno mausar iti life ko for the Lord ket iwaksi dagitoy nga bambanag nga makahinder kanyak iti obedience ko kay ni God which is dagiti pakaan fokusak dagiti insecurities ko in life hanak makontento na anyaman iti adaan kanya kasi precious kumbaga dati life ko para ken ni God nga chinos nak nga mangi share mat iti sa una isu nga dapat usarag talaga mat iti life ko for the Lord for His glory ket makitak pa idtoy nga dapat ket DJ ti focus lang uno dapat ti pag-investan tay talaga ket DJ heavenly na ganan tay which is eternal kasangka jay ba nga iti temporary lang nga bambanag iti lubo. So DJ lang. God bless. Agyaman si Sria sa pudno lang unay nga dapat ket makontento tayo no anak ang kakada tayo. So ti sumaruno nga intendetenggen ket ni si Sherlyn. Sige kakabsat, good evening once again. So kanya met ditoy nayasideg kan iti Dios. So kadeti paylaeng nga ananakit nayasideg nak iti Dios nakadakdakkel nga privilege nga siak nga addaan iti sinful nga life idin addaak detoyen nayasideg kak iti Diosen. Ngem DJ nga rod question itatta pleasing nak ba ken ni Christ nga umasideg talaga ken kuana nadalusak ba nga umasideg ken kuana kasi tingar kino natatay ni Sis Ria haan talaga nga pleasing ken ni God no adda kanyak iti makunkun nga narugit pa lang iti panagpanpanunot and even iti heart nga dumanon ken Christ haan nga pleasing ken kuana kadetoy so kadetoy pa lang kunana ditoy tarigagay ken inlubungan nga panagpanpanunot adda ba kanyak detoy. So ti kunak nga rod tatay kakabsat hanga dapaten nga may attach nak kadet nga inlubungan but do makakabsat no mat no pakatotoak mo or adamot ti kunak talaga mat nga yases kumot iti bagik ada talaga sometimes nga may attach talaga iti lubong ti kunata ti ada ti self pity pa do mga api nga taawan ti kastoy parang ganun ba ngem naging nalawag lang met kanya kakabsat nga iti amin met haan met nga iti bukod ko lang nga kapasibidad or mind or wisdom ba iti
mai-provide ko amin kadigiti needs ko even iti family may sa nga may persecute kanya ko naklatan or may sa nga challenge para kanya ket iti family ba digiti needs da no kasano ka mai-provide ken kwada digiti met itikas lang tartari gagayak idi nga kasano nga ta aya Lord parang ganon ngem naging nalawag lang kanya kakabsat nga haan ko talaga kaya no bukbukod ko nga i-provide digitoy bukbukod ko nga ka strength and even wisdom nga maited ko amin iti family kasi mapukaw ti amin tila gayam masapol nga pa-check ket it is only Jesus Christ nga isu iti mangyasideg ken kwada maiyasideg ken kwada ken at the same time mangi-provide iti needs ta. So nga deti kakabsat dakkel nga challenge kanyak ditoy nga haan dapaten nga tarigagayag pay no nyaman iti offer iti lubong but rather ket mas agtras nak pay gayam ken ni Christ ken DJ nga rod agtras lang ken kuana ije lang kakabsat. Eh, sige kakabsat, siguro intayin kita na. Sa ako Kuya Bart, dapat excited tayo Kuya Bart. Ano Kuya Bart? Sige Kuya Bart. Sa akong Kuya, siguro at putol-putol siguro iti connection ni Kuya Bart. Sige tuloy ko laing mat datay kaya iti Diyos kada tayo. So, ang iti obraen tayo kakabsat datoy. So nalawag na yes with second tiapon. Anak nga rod iti kamrunaan nga aramigan iti may nga na yes with second tiapon. Ket may nga makita kito kat minukastat ket datayo ket amas ket second tiapo dapat at adda dati aramigan ta nga rod. Adda iti obraen tayo. Data iti napudno nga obraen iti may nga tao or napudno nga nangawat ken Kristo nasapol ket adda obraen na. So siguro kanya kata kahit kung ma-share kanya yung masapol iti may nga nangawat ken Kristo ket aramigan na nga talaga iti iti pagayatan ti ato kasi sibigyag tayo. Iti may nga sibigyag ket anda ti pinagdaraw na. So dati lang iti kaya iti Diyos kanya iti kapsat nga masapol ket aramigan tayo ti pagayatan na. So, masapol tayo nga share iti gospel, masapol tayo nga agtulnog kanya na ken dagiti liputan tayo tapnohan tayo unay nga maintanggal o when sa angket tayo unay nga maka-entertain kanyaman nga ikadiyat ng lubong masapol tayo laing maging busy iti pagaramid mga ramid pagayatan iti Diyos. So dagkalain nga kabsat siguro tuloy tayo nga awagan ni Donelin kat ni Isanamat ket nalawlawag datay ket nangasawan datay topic tayo kat. Yes, it's Donelin. Sige kakabsat, so Shakmet ket dati number 2 challenge panana itoy nga datayon ket naya si Degan iti Diyos panana itoy. So nakita mo na since nga datayon ket sisibiyag kini Christ ken detangarod naya si Degan kuanan kumpeng laing kakabsat nga ipaite nga talaga mat iti life tayo nga pleasing panana holy and pleasing to God. Kasi kunana di Romans 12:1 nga kunana ijay nga kailangan this is a true worship nga talaga nga maipaay tayo ket ato tayo a Dios. Ket no kita nakakabsat dagiti ugali nga ket even dagiti pagiging worldly nga talaga ket dagiti nga talaga dagiti maka hinder nga talaga kanya tayo tapno no kasta ket makapag-all out tayo nga talaga mat iti obedience taken ato tayo a Dios. So nakikita mo kakabsat ket personally nga talaga mo adda talaga dagiti unpleasing nga character nga mag-ubrak nga talaga mo before the Lord and even iti panunot iti nainlubungan nga materials or possessions nga talaga mo. So nakita mo kakabsat nga dagiti gayam nga talaga iti manglaped iti panag-obey ko fully to the Lord. So nga kailangan lang kanya kakabsat nga karoon nak iti contentment nga talaga na iti kung bakit sapat na si Christ sa buhay ko nga hanak dapaten nga ag-as nga tay bumaknang pay nga perpermi
or maaddanak iti amin nga kayat ko, but then kat inafot nga talaga ni Christ iti panagbiag kayon. So kanya mat application nga talaga kakabsat nga i-focus ko lang nga talaga mat iti panunot ko, iti heart ko tapno nakastaket ma-please ko nga talaga mat ni Christ iti all areas of my life. So di lang mat kanya kakabsat. So, agyamanak kakabsat pasensyan kita kapsot ti internet. So agyamanak manen kadagiti sharing yo ket intayon iti may katlo nga challenge ket di challenge number 3 nga kunana toy nga agbyag kan babaen iti Espiritu Santo. Adda kadipay dagiti oras asika ket saan nga bibiyag iti Espiritu Santo iti Dios nus adda anya dagiti rason wenno makaigapo. So dira ti intay pagsisiran man tatan ket tawag man ni Dennis nga mga katpatreto. Okay, sige kakabsat. Tunukit kita ing katata, at tunukit agbyagtan babaeng iti Espiritu Santo. Dito iti may isang nga naawat tayo, bayat tiin tayo, pinangawat na rol, yan ni Apo tayo ng Kristo, nambulbulong na dito nga, adda iti mangi turong kada tayo, babaeng iti leading iti Espiritu Santo. Nga rod, kasano at katan agbibiyag, babaeng itin spiritual or leading of the Holy Spirit. So masapol ko iti naunay nga pinag-meditate at nukas tayo iso iti manibagatan niya kung anyaman iti inyak aramidan tinaldaw-aldaw. So masapol ko nga tungpalan natin. Hanggat dapat niya hesitant ng mga iti pagayagan niya. Nung tayo kasta adda iti paglabsingan, at masapol nga umasidagat ka kanayon ng tiyapo nga iso iti denggek, iso iti pangalak iti turad ko nga mga ramid iti pagayatan. So kahit nangasawan, kakabsat ket babaeng iti Espiritu Santo iso na iti mangi tulnog kanya, iso na iti mangi turturong kanya nga ramid iti pagayatan tiyapo. Hindi lang Kuya Bart. So agyamanak nga talaga nga ni ti Espiritu Santo iso ti mangturturong nga talaga kada tayo iso ti ni wan tumugan may sa kada tayo. Agyamanak Dennis ket ti sumaruno ket ni sis Ria. Sige, praise the Lord kakabsat. Siguro ti challenge met kanya kadetoy number 3 nga agbyag kan babaen ti Espiritu Santo. Stay na ko namot ni Kuya Dennis tatay nga ti siya sino man talaga nga umawat kini Kristo ket naawat namot detoy nga Holy Spirit that comes from our Lord Jesus Christ. Ket rumbeng lang nga talaga nga iso na ti agtaeng kanya tayo. Sunukit kita gamin kakabsat or gagayem anyad ba iti characteristic ti maysa nga or ti Holy Spirit kunakit di. So ti Holy Spirit ket adan iti ragsak, anos, talna, kina managtepel, amin nga DJ godly character nga mga ipakita that Christ is with us. Ngem adagayem dagiti areas iti life ko gayem no dadto mga hanak nga led by the Holy Spirit. Especially DJ awanan ti self-control kasi no dadto maket DJ ba pungtutan ket rumuaren kasang kadjay ba. Ngem luwas nga dati Holy Spirit kanyak nga iso na ti mang control kanyak gagayam nga iso na kumbaga DJ i-acknowledge lang talaga jay power ti Holy Spirit or the working ni God kanya ket iso na iti ag-manifest ti life ko then awan dagiti nga men entertain nga sin. So anya kadpay dagiti rason wenno anakadpay dagiti unpleasing kani God nga mararamidak na daduma. So siguro ket yung pagiging impatient kasi no pay daduma nga tingaming character ko mo daduma kakabsat ket awanan iti laganan
ti hanak nga ah, ti pagiging impatient ba nga kay kukat addan kasang kadjay. Ngam gayam kasi deti iti may isa nga character iti or may isa nga characteristic iti may Holy Spirit nga dapat addaanak. Ken DJ Love kasi DJ nga rod ko na DJ nga loving the unlovable. So kasanukmat nga i-share DJ word ni God no iti ayat ket agkurkurang na kasang kadya. Ngam buong-buo mat DJ tinanggap ko nga love nga gapo ken ni Jesus Christ iso nga dapat ma-share ko mat iti padak nga tao dito na indaklan nga ayat na. Tatun iti kastakat ma-experience ba DJ goodness ni Apo Diyos nga ma-experience dan tumet. Ket DJ dapat hang nga led by the Holy hang nga led by the flesh, dediket di led by the Holy Spirit akan kanayon. Tapnon iti kasta in all areas iti panagbiag tayo or panagbiag ko mismo ket ma-please ko ni God. So DJ lang, kuya. Siguro ito yun, kakabsat, kat kung awagan ni Sis Donalyn, siya rod, anya iti makunamnat Sis Donalyn. Sige kakabsat, so sakmat DJ challenge number 3 nga kunana tingamin talaga ket agbyerkan babaen iti Espiritu Santo kunana itoy. So nakita ko iti kakabsat nga Diamanak this is si Sria ket dating nga talaga ket being a servant of God nga talaga kakabsat ket talaga nga we should always nga live by the Holy Spirit. So nakita ko nga kakabsat iti panagbiag ko can even iti panag as I continue to obey the Lord nga talaga ket napaka-importante nga talaga nga ti Holy Spirit nga talaga iso na iti mangi-drive kanya nga anya iti dapat nga obraek kasi nalawag mo kakabsat nga iti Holy Spirit iso na iti mang-protect kanya tayo mangidalan kada tayo iti kinalinteg and even nang iso na iti mangpatagkar kanya tayo tapno no kastaket maobratay nga talaga mo iti pagayatan iti Dios nga holy ket nakikita ko kakabsat dapat nga talaga digiti circumstances nga talaga nga sometimes nga talaga mo ket I am not spirit led especially no ada digiti correction iti kanya. So, di response ko nga talaga ket hangkong nga magawidan. So nga nakikilakit, di mo iti may isang nga anak paka-failak no kakakabsat. Iso nga kanyak. So, kalason nga talaga mo kanyak nga always lang. Hangko dapat kalipatan nga ada iti Holy Spirit kanya po. Ngaisunan iti aglilib kanyak. Iso nga dahil iti dapat nga reminder kanya kakabsat. So, di lang ba't kanya, Kuya Bart? Una, kayso kakabsat nga andan tayon iti ragsak ken ragko nga kasideg tayon iti Apo, maaramid tayon dati pagayatan na leading by the Holy Spirit, dapat aminen yan iti obraen iti may sa Kristiyano. So, masapod tayo tatagtulnog, masapod tayo matagpakumbaba, masapod tayo iti agayat, kadat nga rin iti kayat iti Apo kada tayo. So, tuloy tayo kakabsat nga ramidan iti pagayatan ti Apo, kadat nga rin iti regalo na kada tayo. So, katta siguro, manggigan tayo, no, kasanong maawat tayo or nalawlawagan tayo pa'y, iti pinangi paay, or pinangi danon kanya tayo ni Ading Ria, babaeng pinipresenter na itong ibang salito. Si Ria. Kuya, ni Pai Charlene, baka dati kahit nang i-share. Alain ko mo nga, danto si Gumbawa dito, dahil kakabsat, amok nga, kaya tayo amin na, ito no malinsan ni si Charlene doon. Sige. Si Ria. Praise the Lord.
no makita tayo nga aming kakabsat ket na indaklan talaga iti ayat ni Apo Diyos kanya tay anya kasi iti topic pa ilang or dating hinted na kanya tayo nga revelasyon na according to 1 Peter 3:18 kahit kuman lang nga ulit nga basaen ako na iddoy na minsan anatay ni Kristo ang may paay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo natay tinalinteg a tao gapu kadagiti nakillo tapno iya sideg na tayo iti Dios. Sunukit kitan tay ngamin gagayam ken kakabsat ket grabe diji kadakkel nga ayat ni Apo Dios kanya tayo that even though ket managbasol still isuna pa lang iti nangaramid iti dalan through Jesus Christ. Ket nga rod diji pan nakatay ni Jesus ijay cross nga mangipakita lang nga kumbaga inted na talaga di life na para kanya nga taong managbasol. Ket idi parte nga rod nga makamu kadete wenno ti part tayo akas may nga anak ti Dios ket dapat hantay nga agbiagan iti basol kumbaga slave of sin no di ket di maging slave na tayo ng Panginoong Hesukristo dahil ito yung iji nga rod isu ti kayat nang mapasama kanya tayo nga agbyag iti nasantuan na pudno ken makay-ayo ken kuana ket dagiti nga basol rumbeng lang nga talaga nga ikatantayon nga minhaan talaga nga makay-ayo iti imatang ni Apo ket kunana pa ijay nga natay napapatay iti bagingem na pagungar iti espiritu. So amo tayo nga ni Jesus Christ ket nagkatawang tao nailan sa J Cross ket amin ko mga dusa amin nga tuog insulto nga para kanya ti nga tattao managbasol ket isuna itinanglak am amin kadagitoy ket babaen nga Roji dara na nga nagayos ijay cross ket napakawan ken naugasan ti basbasol iti sangalubungan. So nga rod akas inawat ni Jesus nadaan tayo or inawat tayo dito nga Santo Espiritu nga isuna iti mangilid mangidalan kanya tayo nga dapat isuna ti agbiabiyag iti biyag tayon hanga iti dating self tayon which is DJ natnaganan yung self-will, even yung led by the flesh, no di ket di led by the Holy Spirit. Nga mga ipakita lang kabsat nga datay ket pudno nga anak ti Dios ket DJ nalawag nga ni Jesus ket isu na lang iti makaisalakan kanya tayo awanan iti sabali ket di siya sino man nga rod nga madama iti buya na itata no man pay hanyo nga 100% nga inaccept ni Hesu Kristo tabyagyo kas Dios ken mangisalakan kanyayo ket idalan kay iti maysa nga kararag ket deti nga kararag ket dapat usaran nyo kas personal yung nga prayer ken naimpapuswan dapat ken adaan ti seriousness nga mangawat kadetoy ngamin ni Jesus iso na lang iti pudno nga dalan akas ko na pa iti John 14:6 awanan iti sabali ket rumbeng lang nga umasidagtekan kuana agtulnog ken ayaten dagiti panursuro na tapnon iti kasaket amin nga areas iti life ket makay-ayo ken kuana. So mabaling nga rod nga idalan kay iti kararag tapnon iti kasta maawat yun ni Jesus ditabyagyo akas Dios ken mangisalakan kanyayo hala nga itatta nga oras wenno gundaway kundi for the rest of your life. Ngamin talaga nga na nakapinpintas talaga dito nga mensahe para kanya tayo tatanga gundaway nga nangyagan tayo ken in-reveal ni God kanya tayo tatanga oras ket nga rod idawat ko man nga datay ket agkararag ket suruten dak ket kayat kung impapusban yung awaten talaga ni Jesus ditabyagyo kas Dios ken mangisalakan kanyayo agkararag tayo nga rod ket suruten dak. Let's pray. O Apo Dios agyamanak itatanga oras anangegak dagiti sasaom agyamanak o Apo iti naindaklan nga ayat mo kanyak ket mamatiak nga ni Jesus a Dios nga anak mo natay isuna para kadagiti basbasol ko gem nagungarmet lang iti maykatong aldaw ket itatta o Apo lukatak dati puso ket pastrikek ni Hesu Kristo akas Dios ken mangisalakan kanyak. Hala nga ita no di ket di iti agnanayon. Agyaman na karod iti pamakawan kadagiti amin nga basol ko kas tamet pay ti baro nga biag ken ta Espiritu Santo nga inawat ko ita.
Wa po Diyos, tulungan na, nga agbyag, anasan Juan, ken napugno, iti imatang mo. Deti ngoro ti kararag ko, tinaga ni Hesu Mea Kristo. Amen. So, ngarod kakabsat, ket deti nga relasyon tayo, ken ni Apo, rumbeng lang mas paunggan tayo pay, kasi kasang kumate may nga mula, kadi jiramot na ket umun-uneg. So kadjay tayo mat iti relasyon tayo ken kuana nga umunog ken tapnon iti kasaket mas tumibkarpay iti pamati ken ayat tayo ken kuana. So DJ, continue tayo lang obraen iti pagayatan na ken ti focus tayo dapat iti heart and mind tayo ket nilang God. Tapnon iti kasaket han tayo nga ma kumbaga DJ life tayo ket para lang ken kuana ken mayadayo tayo iti anya mga basol. So, God bless everyone. Sige, diyan anak, istorya, nangigan tayo man yan, ito ebanghelyo, karat na nakastagat. Kanang tigayong remind ng talagaya, na masapol ti ebanghelyo ti Diyos, iti mga paragtakad tayo maglaen, na aramigan ti tagayatan na. So, intetat ka nga ro doon, iti announcement, nasapol tayo kabsat nga dumheg, iti sao ti Diyos, every Wednesday, dati tinatang tayo. So, after that, ang damat dati lifeline topic review, so dati kasama ka. So, yung tarif ka aming dumheg, kan agbuya kayo iti yan iti Facebook page tayo, kan iti YouTube channel tayo. So, nga pa, dati VIP tayo, so maangay ti every first Saturday of the month. So, dati anin kat sa waya-waya nga umay, tumapuno or makijoin kada po nga tayo. Amok na sigayat iti Apo, kat makita tayo na nakaramigan tayo talaga. Yan dati freedom in Christ, so maangay ito ng March 26. Dati kat maarami iti Sabado. So amok na at dito sa tayo na nakaready ka dito mai-freedom in Christ. So actually kaya ang kabsat niya magkakaroon ti Apo. So ang maangay pa iti Sunday worship service every 8:30 to 10 in the top building, kan dito kabsat pa na kaya kan handa makatabuno or makaumay, ket adamit iti live via Facebook and YouTube na pa. Kastamit pa nagpasan tayo iti freedom weekend ay freedom in Christ, kung maandaan tayo na episode na kung tayo post at I see kanandaan tayo iti school and leaders na klase na sa. So maangay dito iti every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So alisin kayo ang aming Pilipinas kayo tayo tapos nakasalat munag tayo nga madi tayo sayangin dati inumbra ni Apon Diyos kada tayo ni Aposos na isang na isinatuto kan mabaan tayo sa inaarami tayo na madi. So andaan tayo ng Kristo, so tayo nga sayangin ng klasat na kung aming dito at nung nakasalat umuunag dati relasyon tayo kasi namin sa priyorat tayo dapat umunag iti relasyon tayo. So kita tayo manin ito na Friday kakapsat, God bless. So dito kakapsat tayo na ang dapat iti kaya't damit na idanon ka dito kontaktan na waya kayo ng kakabsat nga masayat tayo dito kakabsat tayo nga nagdandang ito. Sige, iti Priya, nagpakada tayo. Sige Rod, agyaman kami launay, gagayan ken kakabsat nga nakidanggay kayo kadeti nga topic review ket no maminsan manen ket makijoin kayo tapnon iti kasaket at adupay iti ma-learn tayo about iti sasao ni Apo Diyos ken dapat lang met nga dagiti nga ma-learn tayo ket may apply tayo, which is continue lang nga agubay ken ni God, mang follow iti will na ken DJ willing tayo lang ang maaramat or paaramat mo ti biag tayo nga mangi-share ka dagiti na indaklan nga sasao ti Apo Diyos tapno iti kasaket no anda deti joy ken anda deti nga may experience tayo nga goodness ti God ket may experience mo ti sa valley. Babayan iti panang-amam mo ken ni Apo or panagtulnog iti pagayatan na. So DJ lang kuya. Sige, kasama ka ni si Charlene. Medyo excited siya. Nakamute ka, ay sige, ako talaga nakamute ka. Sige. Sige, praise the Lord kakabsat kada tinalpasan nga topic review kanya tayo amin. So
magkikita tayo tumanen to no Friday, ken hopefully nga ado talaga pag iti na-learn iti sagtunggal may isa kada tayo. Ken hopefully nga digiti nga na-learn tayo ket mai-apply tayo nga talaga mo. So nga DJ lang kakabsat, i-love tayo lang ni Jesus Christ, ken i-hate tayo talaga iti sin. So DJ lang kakabsat, God bless you. Okay, sige. At tigayan ni Kuya Bart. Kumusta, Kuya Bart? You in? Sige, Kuya Bart. Magaling tayo tagpakadan. Tama ko din ito ni Sis Lumelin. Yun yung natipalain ni Sis Lumelin. Sige, Sis Lumelin. Sige, once again, kakabsat, thank you so much iti pa ng kadwayo, kada kami, kada iting topic ready at tangarabi ket tilang may iba kakabsat, ket karoon tayo lang iti willingness nga mang-apply iti amin nga lesson nga nalain din tagtang oras. Ket agbyag tayo nga CCB kini Christ, haan nga full of bitterness, na diket maging sinless tayo lang kakabsat. Present ourselves holy and Well, thank you. Ligiti nakatune in tata or man pain no kasla din kasama. Nagkapso-kapso ti kuryente ay ti internet. Sige, Kuya Bart. Siguro, saklata tumingituloyan Kuya. Malpas ba't kayo din. So, jaman kami kakabsat at tuloy tayo nga agtol na giti ako. Siguro, dati yan, pagdapasan dati nga topic review tayo. So, God bless everyone. God bless. God bless. God bless everyone. God bless everyone.